Somalok juju. Ecche Facebook-or ekkan jinijo bepare hoi ekkan hoda hom be ai somalok de ekka mon di sunno. Jigun puron sigunot do temon somossa noi, tara do obbej oi jeyon doi. Jigun nuo nuo sigunotte ai besir bhag. Oi, mo dokke sigunotte. Ei je ekkan problem bar bar hoyekjone face gorir. Hoi. Ei Facebook-ot larode larode comment gorana, like gorana bek bondo oi, Facebook-e bondo guri de. To se problem-an hittey oi settey? Actually, somalok ami onek somoy gotte gotte bej guri dodi, jini guribar dorkar nei, sene Facebook-e dhuri pelai amare. Facebook-or algorithm-o ena bade noi de, sene ekka dole dale hinang hoi ijebe lara sara gocchon. Onek somoy ami hi guri? Ekjon manje judi ama postot comment gore, sokke ucchu udine ami hi guri? Ekkore se commentottun ta ID bot somene some seran paccen, palle aro sittun bej jene je comment guri. Mane sibe loi hojpana ekka gom obatte ai. Hintu actually settun no lage do somalok de. Thik age, te comment gocche pureye. Ta profile jebar dorkar nei do. Timeline-ot pele do guri pare. Tar poreyo judi timeline-ot o no pele, thik age, ta profile-ot geleyo sekkani guribar dorkar nei. Ekkan din gorle hono problem no oi jede somalok. Te onek somoy hi oi, jemen timeline-ot togene pa no jai. To sokke judi tore comment gore gidi oi, se manuchchore hudu pebe? Siyen ekkan somossa. Te se somossaganor ekkan uju pod agede somalok. Karon Facebook-ot uguredi siyo si je story-gun agon, sigun do tanile jurut guri ejon de, bangedi mokke. To suot thakkene manuj togebar uju pod olode siyen si. Sot jurut guri tani tunai jare togor ta nanganot soma goi ebel, sokke jeinei je, er pore jeinei diyen tinen comment guri ai, hono osubide noi. To edokke gorle hinang hoi, ar amar se problem-an face gora no lager de somalok. Ajol jinissen oyede ei siyen oi somalok. Bises gurinei comment-ottun jeinei je to idu jigune comment guribak, se comment-ottun jeinei je juni pureye profile-ot lagator like, comment, follow gorossoi, ei senotte hoide guri pare, laga laga guri hakkon por por, hakkon por por hoi ekkan din gurinei gorile hono osubide no oi se somalok. To ecche hoda seddur oi, senor bepare aja gorong edokke gurinei solile de somalok, se problem-an ar amar no ebo. To ecche hoda eddur oi somalok, bekkun gom thakko, ju ju.